yn ôl at ni, rwan, ydych chi'n gwybod faint dwi'n licio plant bach? Dwi'n licio plant yn dydw mat. Plant bach anwyl. Felly mae gennym ni griw o blant bach yn disgrifio beth heddiw, Mat? Newyddion. Mae newyddion yn boring iawn. So fi'n rhaid deall e? Na. Cos da ni'n gorfod dysgu am y pethau da ni'n mwyn gwybod. A chi fel un? Ar y soffa. A mae dad fel, sws Manon. Boring. A mae'n mynd droso. A mae'n mynd yn yr unig peth fi'n hoffi di'r chwaraeon. Fi'n hoffi gwylio'r chwaraeon. A ie, fi'n gwylio'r chwaraeon ar newyddion pob bore bron. O, no. Na. Weithiau. Boring. Fi'n hoffi'r newyddion fi. Os mae'n gweithio ti, beth sy'n mynd rownd y byd. Hwna'n ffan. A digwydd rownd y byd. O, dim ots. Mae'n dangos i chi beth sy'n mynd ymlaen a beth sy'n mynd i ddigwydd. Nhw ddim yn just yn pethau boring, nhw'n pethau hwyl. Fi'n darllen ar fy ffôn, ond dwi ddim yn gwylio fe ar teledu. Mae fy nhadyn. Mae pobl hen yn siarad am pethau hen. Fy mam gi fi, reit, mae'n geio fel 2 gwaith y dydd. Rai wythio maen nhw'n gweud pethau fel sydd ddim yn dda fel pobl, os mae pobl wedi cael car crash, a mae'n dangos i chi sut mor bwysig i ddim wneud hwnna a wneud hwnna. Mae ddiflas weithiau, mae dda weithiau gwybod beth sy'n digwydd yn y byd. Mae'n mynd breaking news, bla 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 bla. A mae fe jyst gweud euro debit, banks yna. Dwi'n licio newyddion ond mae'n rili dibynnu beth sy'n ar efo. Wel, dwi'n hoffi pop peth fel pethau am pop stars a pethau am teledu fi'n hoffi. A mae yna pethau fatha damweiniau. De'r grynau fatha. Os beth earthquake yn dod i Cymru, a chi ddim yn watch fe, chi gael shock. Explosion! Eich bod na disease, a mae pobl eisiau gwybod os mae o'n dod fatha I lle da chi'n byw? Ie. Yr tywydd ac ysbryd i fwrw a da ni'n mynd allan ac da ni'n gwisgo coats neu rhywbeth. Ac os mae'n bwrw eira, da ni'n mynd yn gan ni'n cael anwyd. A dwi'n fi lyfo. Rhai fi sydd dwi'n mwyn amser fel mae'r whisky ar nhw e, mae'n lush. Mae politics yn rhan bwysig, ond mae'n just yn boring wedyn. A sôn am pres a pethau, mae'n just... riots. Riots yn smart. Ie, mae riots yn cool, os da chi'n gweld pobl yn mynd y wyll. A dwi wedi gweld un pan mae boi wedi gael, mae boi yn dod efo riot shield, a o'ch ti'n gweld o'n hitio'r pobl yn dweud cer tan, hwnna'n just smart. Dyna pan mae'n newyddion yn bwysig. Ie, reit te. Adam GIlder, heddiw, mae o'n sôn am homoffonau. Homoffonau? Da chi'n gwybod beth i homoffonau? No. Homoffonau? Homophones. Words that sound the same, ond mae ystyr gwahanol. Dyn nhw, they have different meanings. Yeah. So things like, carrot, as in carrot. Moron. Wyddio yn union, wyddio cinio, o carrot gold. You know, like... Oh, okay. Yeah. So maen nhw'n swnio'r un fath, ond ystyr gwahanol. Okay. Iawn. Homoffonau. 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 Dyma Adam GIlder. Hello, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, you can't spell Wales without swale, which is a low tract of land, especially one that is moist or marshy. Rhywbeth all'ch drysu wrth i chi ddysgu iaith newydd yw'r geiriau sy'n swnio'n union yr un fath, ond sydd ag ystyron wahanol. Homophonau, homophones. Words that sound exactly the same but have different meanings. Dyma rai I chi. Llaeth gyda e, milk. Llaeth gyda e dot, moist. As you know, milk is moist, at least you'd hope so, but not everything that's moist is milk. Mae llaeth yn llaeth, ond nid yw popeth sy'n llaeth yn laeth. The milkman is dyn llaeth, but dyn llaeth means a moist man. Gwaith gyda e dot, work. Gwaith gyda e, worse.
Work was better when it wasn't so hard. My current job is worse than the worst work. Roedd gwaith yn well pan doedd e ddim mor galed. Mae fy ngwaith bresennol yn waith na'r gwaith gweithaf. When the milkman went to Egypt, he was moist, sweating he was. He went for pleasure, not work. It was hot in Egypt, and the work was worse than at home. That was the short story of the moist milkman and his worst work in Egypt. Pan aeth yr un llaeth i'r aifft? Roedd e'n llaeth. Aeth am pleser, nid gwaith. Roedd e'n boeth yn yr aifft, ac roedd y gwaith yn waith na'i waith gartref. Dyna oedd stori fer y dyn llaeth a'i waith gweithaf yn yr aifft. I wrote that knowing how difficult it would be to say, so I hope you appreciate the effort I put in. It was hard work. It's maybe my worst work. Tedious work. But now I'm going to drink some moist milk for nourishment. Neu yn y Gymraeg. Roedd e'n waith caled, efallai fy ngwaith gweithaf. Gwaith maith. Ond nawr, dwi am yfed llaeth I gael maith. Na I stopio. We're shocked! So, llaeth, milk, a llaeth moist. Ie? Na fe. Diddorol. Diolch yn fawr, GIlder. Beth sy'n nesaf, cariad? Reit, rwan ta. Wel, mae yna lot o bobl, Tomo, yn dysgu Cymraeg sydd yn byw ar draws y byd. Da ni'n cael gymaint o bobl yn cysylltu hefo ni o Dramor. Ac gawson ni sgwrs ar Skype efo Morgan Sleeper sy'n byw yn Florida. A mae wedi dysgu Cymraeg yn anhygoel. Gwyliwch hyn. Helo! Helo, Morgan, sut wyt ti? Helo. Iawn, diolch a hi. Da iawn, diolch yn fawr. Da ni'n edrych ymlaen I gael sgwrs efo ti. Reit Naw, Morgan, ble roed ti'n byw? Dwi'n byw yn Florida Heilog, yn Deland, Florida, sy'n agor I Orlando. Siama tawydd nawr? Ddiddorol. Mae'n heilog iawn yn y bore bob dydd, ond mae'n bwrw glaw yn y pnawn bob dydd. O ie, a fama hefyd. Dyna odd. Fel Cymru. Heb yr heilwen. Fel Cymru. Sut ler ydi Florida? Wel, mae'n poeth iawn, bob dydd, ond hardd hefyd. Da ni'n medru mynd I swrffio yn y bore a cerdded yn y fforest yn y pnawn, so mae'n hyfryd dwi'n meddwl. Ers fraint wyt ti'n dysgu Cymraeg? Dwi'n dysgu Cymraeg ers 2 flynedd rwan, ond nes I eisio ddysgu cymryd hynny, ond nes I ddim medru cael cwrs. A rwan mae'n haws gyda'r internet, do. Felly, wyt ti'n dysgu gyda Say Something in Welsh ar y we, wyt? Dwi'n dysgu gyda Say Something in Welsh, Hwb ar YouTube, wrth gwrs. Dwi'n hoffi darllen llyfrau y blant. A dwi'n hoffi ddysgu Cymraeg drwy gwrando i'r cerddoriaeth yn Gymraeg ac ysgrifennu'r geriau. Dwi'n gwneud personal geriadwron am fi hoff ganeuon. Da iawn. Pryn ydy dy hoff gan, neu sgen ti hoff gantorion o Gymru, neu fandia? Efallai ysbeidiau heilog gan Super Furry Animals. Gan da. Gan da. A pam wyt ti'n moyn dysgu Cymraeg? Wel, dwi eisiau dysgu Cymraeg achos dwi'n hoffi'r cerddoriaeth Gymraeg. Wnaeth fi'n had roi'r album Radiator gan Super Furry Animals yn mi yn blentyn. Ac gwrando gan Dora fi'n gwell yn hir. Nes i'n meddwl, waw, mae'r iaith hwn yn wych. Dwi eisiau dysgu Cymraeg. A rwan dwi'n caru llawer o bandau rock a pop sy'n caru yn Gymraeg. Fel Gorky Zagatic Monkey, Plant Dew, Heather Jones, Llewan Steffan. Dwi'n hoffi cerddoriaeth. Wyt ti wedi gweld rhai o'r bandiau Cymraeg yma tra oedd ti draw yng Nghymru? Ie, llawer o bandau. A nes I gwrdd gyda'r Dramor,
O, plant diw. Ac nes I fynd i'r Eisteddfod yn Wrexham. Sio mae'n Eisteddfod yn Wrexham? Nes di O, wynhau? dwi'n caru'r Eisteddfod. Ie, fel byd Gymraeg bach. Gyda pobl, bawb yn siarad Gymraeg ar y maes ac yr gerddoriaeth Gymraeg everywhere. Mae'n ffantastig. Ydw i'n iawn yn meddwl, wyt ti'n astudio sut mae cerddoriaeth yn gallu helpu ieithoedd lleiafrifol, minority languages, how music helps them? Ie, yndw, ieithydd dwi. A dwi'n astudio, dwi'n ymddiddori yn ieithoedd Celtaidd a ieithoedd yn perygl yn America brodorol. Felly, dwi'n astudio sut mae pobl yn medru helpu ieithoedd yn perygl gyda cerddoriaeth. Felly, ysgrifennu ganeuon I ddysgwyr, gwneud mwy pobl yn medru gwrando ar iaith, a gwrando ar iaith mwy cool gyda'r pobl ifanc sy'n pwysig iawn a mae cerddoriaeth yn medru helpu, dwi'n meddwl. Faint o ieithoedd wyt ti'n siarad? Dwi'n medru siarad Adaleg, Sbaeneg, Tsieineg, a tipyn bach o Gymraeg, Gwyddelog a Cherokee. Mae hynna'n anhygoel. Morgan, diolch am ddysgu Cymraeg, achos mae'n ysbrydoliaeth. Diolch yn fawr I ti. What message would you have to anybody learning Welsh out there? Cael hwyl. Have fun with it. It's a lovely language. It's a lot of fun to learn. It's really my favorite. I mean, I learn all these languages, but I wake up in the morning excited to go to the Welsh books and stuff because it's just a lot of fun. Thank you very much. That's all we wanted. Cheers, mate. Diolch yn fawr. Diolch o galon. Diolch. Diolch yn fawr. Ti'n sbisio. Diolch yn fawr. Tara. Waw. Mae'n anhygoel yn dydy. Ffili credu fe. Be ti'n feddwl o hynna? So 2 flynedd mae wedi bod yn dysgu an. Dwi'n eisiau clywed rhywun yn siarad Cymraeg sydd, fel ti'n gweud, ddim diddordeb o Cymru, gwybod wedi bob ma beth bynnag, a jyst eisiau dysgu iaith yn efodd. Great. Llongyfarchiadau fe. Let us know what you think as well on the website ar y wefan s4c.co.uk/hwb a Twitter hefyd. Get on there. O ti ar Twitter? Wyt ti'n trydar? Odi, mae trydar da ni ar BBC Radio Cymru, wrth gwrs #Tomo, a hefyd ar Facebook at BBC Radio Cymru. A fy ninan, Twitter fy ninan, @Tomo Radio. Mae hwnna arno fyd ar Facebook fyd Andrew Tomo Thomas. O ie, Andrew, dyd e? Ie, dwi'n gwybod. Os rhywun yn galw ti'n Andrew? Mam fi os wedi bod yn bod. Ie, Andrew. Beth yw hashtag yn Gymraeg? Hashnod. Hashnod. Mae'n gret, dydy? Yeah, that's a good thing. Diolch am Teaching me more ddod. than you ever will. Ie, yn union. Gei di gymryd drosodd os ti isio. Diolch am ddod. Croeso, Ie, mae wedi bod yn bleser, a fyddwn ni'n gwrando. Diolch yn fawr. Ie, amser egwyl, no. Bach. Welwn chi mewn tri.